Strike bro. Strike bro, ikan anak paung bro. Oke bro, belum pembukaan, sambil pembukaan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puasa hari ke-12 bro ini nih. Strike pertama bro, anak paung bro. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya bro. Semoga terhibur. Terima kasih. Oke bro, anak paung bro, angkut dulu lah, lari sini. Strike bro. Ikan apa bro? Senggiringan bro. Jadi setelah manusia diadili, mereka kumpul di padang mahsyar beramai-ramai. Yang mendapat kitab di tangan kanan, yang selamat dari proses pengadilan, yang sudah nyata lebih banyak kebaikannya daripada kesalahannya, wajah mereka berseri-seri. Tapi yang rambutnya merah, yang timbangannya lebih banyak kejahatannya, mereka mukanya malaikat Malik, malaikat Robania lain lagi. Kemudian pabrik habis menerima mata yang bolong. Boleh Kancak. Tapi hantangan situ mah atau nggak situ mah. malam. Lagi ada bubur nih. Kena malam mau. Umpannya ini ada. Iya. Si kalau sangkut apa kamu ada bubu tah? Biasanya ada bubur bau umpan itu. Apalagi mancing pinggir lebubu boleh. Ya amun disangkut siapa tahu meletakkan samping bubu nih tah. Isi mancing di karang taluk tuh kan ada latung ngilar orang. Suka aku damping gitu. Dia tuh yang masuk ke bubu apa kadang itu. Di samping-sampingnya tuh nih. Cium bau. Kan? Tapi ini bau nih, banyu ini putih lagi loh bang ini. Tak. Kalau tuh boleh mancing. Berapa hari nih pokoknya uyuh sama mancing nih kamu. Racun itu. Yang racunnya. Udah ada racun bi? Racun apa? Udang. Hei. Kurang bro. Sendiri harap berburu mancing tuh. Ketahuan tuh laporkan aja bang. Kan Sunyi ambang. banyunya belum segar. Ya amta banyu nih. Malam. Kena malam am lihati ada lais tada. Isi mencari lais mah ulun ditalok tadi pan tak isi lais ya bang. Dapat gigi jamban. Yang hari Kamis itu boleh. Sini mah. Kaulu. Ampun. 3 eko. Lopasam, ampun. Lopasam. Ikan mah bang, paung mah kiranya tuh. Ada ikannya bro, nggak bisa, nggak kuat bawa.
bro. Strike bro, mantap bro ini, mantap bro ini. Oh, mantap, strike coy. Oh, dapat baung bro. Oke lah, kita lepaskan yang bocil ini dulu bro, susah sekali jangan bocil ini. Oke bro, masjid itu sudah tahlil ya. Cukup sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih, semoga terhibur. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.